Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскамы фӕндаг нӕма дӕр у хгӕд. Ног бон изӕр. Куыд ӕй нысан кӕнынц ирон адӕм рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ? Егъау спортивон цау. Ӕвдӕм февралы Махачкалайы Засеты Алан гаузыл фембӕлдзӕн дагъыстайнаг богал Махач Абукаевимӕ. Стыр митуард ӕмӕ зӕйтӕ кӕй рацыдысты, уый фӕстиуӕгӕн Транскамы автомобилон фӕндаг нырма дӕр у ӕхгӕд. Сӕрмагонд службӕтӕ ӕрӕвнӕлдтой фӕндаг зӕйтӕй асыгъдӕг кӕнынмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц иууыл тӕссагдӕр бынӕттӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ сты бынаты ӕмӕ сӕ хъус дарынц уавӕрмӕ. Ныртӕккӕ мах стӕм Транскамы фӕндагыл фыццаг галерейы цур. Абон ам рацыди зӕй ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ ахафтой. Куыд уынут, афтӕмӕй ныртӕккӕ дӕр Транскамы фӕндагыл мит уары тынг. Транскавказы автомагистраль дарддӕр дӕр у ӕхгӕд. Хӕхтыл уары мит ӕмӕ тымыгъ кӕны. Ручъы тъоннелы дыууӕ фарсырдыгӕй дӕр уары стыр мит. Синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, мит йӕ уарынӕй нӕ банцайдзӕн нырма ӕввахс рӕстӕджы. Уӕсуткай женӕллӕугӕ уары мит. Дорожниктӕ дӕр хофынч, кусынчыл, хобундӕргъы дыууӕрдӕм кӕнчытын дӕр зӕйтӕй постимӕ фӕндаг дӕр итыххӕй ма гӕнӕнимӕ ма бон кӕнын. Видимност дӕр ӕвзӕр у, фӕндаг дӕр ӕвзӕр у сӕлӕф у. Зимисӕхтӕ Хомобезотъилна Шамалититӕн джынайгӕннӕлӕдӕнисхизист. Куыд Хуссары, афтӕ Цӕгат Ирыстоны фӕндагон-транспортон службӕтӕ дӕр сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц фӕтыхджындӕргондӕй. Фӕндаг сыгъдӕг кӕнынц Ручъы тъонелы дыууӕ фарсырдыгӕй дӕр. Фӕндаджы уавӕрмӕ хъусдард здӕхт цӕуы иудадзыгӕй. Уӕлдай стырдӕр хъусдард фӕндагон службӕтӕ здахынц иууыл зынвадатдӕр бынӕттӕм. Зӕрсиди ренабссылыстам миттар наводи сог навозе, фӕлӕ ӕндӕргӕнгӕнӕй фӕндокъумӕ фегун кӕнӕм, уӕд одӕм тӕригъӕд сты. Горӕтмӕ продукт хъӕуы, од кӕй фалӕмӕ сӕм хъӕуы, кӕй уырысмӕ сӕм хъӕуы, уӕдӕ фӕндогӕн хгӕнӕн дӕр нӕй гӕнӕн. Цавӕр бонӕй ом фыдӕбон скӕнӕм, уӕдӕ? Хомыстӕм иууылдӕр, техникон зӕриддӕр нӕм иууылдӕр мӕнӕ хомысты. Сӕйраг фӕндаг асыгъдӕг кӕныныл хуссарӕрдыгӕй кусынц сӕрмагонд техникӕйы авд иуӕджы. Боны дӕргъы фӕндагыл алы бынӕтты рацыд цалдӕр зӕйы, кӕцыдӕртӕ дзы ныридӕгӕн дӕр асыгъдӕг кодтой. Фӕндагон службӕтӕ цӕттӕ сты сӕ куыст ӕнӕрынцой ӕххӕст кӕнынмӕ. Фӕндаг куы ахафынц, уӕд ыл ныккалынц сӕрмагонд реагенттӕ, цӕмӕй ма сӕла, уый тыххӕй. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд абон. Ног сӕрды райдиан, ног фӕндтӕ, бӕркадджын аз. Ӕппӕт ацы хӕрзиуджытӕ рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм бастой ног бонимӕ. Уырныдта сӕ, Хуыцаумӕ кӕй фехъуыстысты сӕ куывтытӕ ӕмӕ сӕ цард алыварсонӕй дӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый. Ацы бӕрӕгбоны ӕгъдау фӕдыл пресс-конференцийы лӕмбынӕг ӕрдзырдта Стыр Ныхасы хайады координацион советы уӕнг Кокойты Валери. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Ногбон ӕхсӕв нӕ рагфыдӕлтӕ цы гъдӕуттӕм гӕсгӕ нысан кодтой, уый фӕдыл информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци Хуссар Ирыстоны Стыр Ныхасы хайады координацион советы уӕнг Кокойты Валерийы хайадистӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, рагӕй фӕстӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ уӕлдай хуыздӕр нысан кодтой Ногбоны ӕхсӕв ӕртындӕсӕмӕй цыппӕрдӕсӕм январы ӕхсӕвы ӕмӕ нымад цыд ног къӕлиндарон азы райдианыл. Кувынӕн уый алчидӕр ӕй зоны, уыдис карк, уыдис, ну, дӕ къухы цы кусарт ӕфтӕ нӕй, уый уаргӕвстой хуыйӕдтӕмӕ, сцӕттӕ-иу кодтой фенгы ӕгъдау, фӕлӕ фылдӕр цӕттӕ кодтой сывӕллӕтты хъӕлдзӕгдзинады тыххӕй, гуылтӕ кодтой. Даже ахӕм цыдӕр митӕн дадатӕ дӕр сарӕзтой хӕссӕйӕ, мӕйвӕй афтӕ сфыхтой. Кокойты Валерий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ирӕттӕ уыцы ӕхсӕв тырныдтой, цӕмӕй сӕ фынг уыдаид хъӕздыг ӕмӕ дзаджджын, кодтой алыхуызон хӕринӕгтӕ, фӕлӕ иууыл тынгдӕр ацы бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сывӕллӕттӕ. Ӕппӕты тынгдӕр дисы сывӕллӕттӕн уыдис, ссывд-иу скодтой, мӕ-иу дзы хцон бавӕрдтой. Мӕйвӕстӕй хумӕ-иу тынг бӕллыдысты сывӕллӕттӕ. Мӕйвӕй одихтӕ кодтой, куы рӕстӕг куы рцыди, уӕд мӕ-иу ӕвцы ӕхца кӕм ӕрхаудта, уым амондджындӕр йӕхи ничи гъӕлдта бынтондӕр. Уыцы ӕхцайы ӕвӕрдтой уыцы фыст у, мӕнӕн ногазы бон раттини амонддзинад, сомбондзинад, рӕсугъддзинад, сабырдзинад. Хӕуи мидӕг уыди. Сывӕллӕттӕ иу зылдысты, ӕмӕ ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, сылгоймӕгтӕ-иу нӕлгоймагы псутӕ скодтой. Сӕхиуыл-иу уыцы худт дӕр кодтой, нӕлгоймагы рихитӕ-иу сарӕзтой ӕмӕ-иу хӕдзармӕ бацыдысты, бакъуырцц-къуырцц-иу кодтой, нӕ, ӕмӕ-иу сӕ арфӕ фӕкодтой. Адӕм стыр хъусдард здӕхтой Ногбоны хсӕвы фӕстӕ сӕм фыццаг ӕхсӕв чи ӕрбакӕна, уымӕ дӕр. Мӕн мофтӕ цалхӕдзарвӕндаг дӕр иугъӕлмӕ кости, мӕнӕ хурскъах чи рбахӕсдзӕни, зӕгъгӕ, уыдон. Мӕ-иу куыд бацыдис цадӕймаг нӕ, уӕд ын-иу къуыдар-къуыдар сарӕзтой, стӕй йын йӕ быны бакалдтой мӕнӕу дӕр, хур дӕр. Вей нысаниуӕг уыдис, цӕмӕй именно аз радта бӕркаддзинад, рӕсугъддзинад уый тыххӕй. Кокойты Валерий раарфӕ кодта ӕппӕт ирон адӕмӕн ацы бӕрӕгбоны цытӕн. Ирыстоны цӕрӕг адӕм амондджыны праздниктӕ цӕвӕт. Абон ногбоны зӕронд мӕнӕ майгӕ ногбоны бон мӕнӕ ӕрбахизынӕ къӕсӕрмӕ ӕмӕ амондджыны къах айстимӕ цы бахиза, алкӕй хӕдзармӕ дӕр амондӕвӕт. Царды мидӕг стыр бӕллицтимӕ стут, нӕ зынаргъ Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ уын Хуыцау дзуӕрттӕ, зӕдтӕ ног азимӕ рӕсугъддзинӕдтӕ цы радтой, уыцы амондӕн. Ногбонтыл нӕ фыдӕлтӕ бастой сӕ ног фӕндтӕ ӕмӕ ног цард. Уырныдта сӕ сӕ куывдтытӕ кӕй фехъуысдзысты Хуыцаумӕ, сӕ цард кӕй фӕрогдӕр уыдзӕн, сӕ фӕллой кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн ӕмӕ сӕ къӕбиц та бӕркадджындӕр кӕй уыдзӕн, уымӕй. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алимырсойты Заремӕ информаци рауагъд абон. Дзаджджын фынгыл ӕртӕ уӕливых, ӕртхурон, стӕй цӕхджын гуылтӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕсугъд традицитимӕ баст уыдис нӕ фыдӕлтӕн Ногбон изӕр ӕмӕ йын лӕвӕрдтой стыр нысаниуӕг. Цӕмӕй сын аз уыдаид бӕркадджын ӕмӕ бинонтӕ хъахъхъӕд уыдаиккой фыдбылызтӕй, уый тыххӕй-иу сӕхи фӕдзӕхстой Стыр Хуыцауӕн. Ногбон изӕр ма не мбӕстӕгтӕ банысан кӕндзысты бынаты хицау хсӕв дӕр. Ацы хорз традицитӕ абоны онг куыд хъахъхъӕд цӕуынц, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Абон республикӕйы нысан кӕнынц зӕронд Ног аз. Афтӕ дӕр ма фӕхонӕм Ногбонтӕ. Ацы бӕрӕгбон кадджын у хъӕуты. Нӕ фыдӕлтӕ-иу афӕдзы дӕргъы фӕхъомыл кодтой кусӕрттаг, сыхӕгтӕ-иу кӕрӕдзимӕ цыдысты уазӕгуаты, арфӕтӕ кодтой кӕрӕдзийӕн, цин кодтой Ногбоны ӕрбалӕудыл. Уыимӕ ма ӕрвылаз дӕр Цыппурсы фӕстӕ фыццаг дыццӕджы ирон адӕм фӕнысан кӕнынц бынаты хсӕв. Уый у нӕ фыдӕлтӕй баззайгӕ бӕрӕгбон, нӕ рагфыдӕлтимӕ бастдзинады ӕвдисӕн. Бынаты хсӕв у ирон культурӕйы ахсджиаг хай. Ацы хсӕв ирон адӕм рывӕрынц дзаджджын фынг, ирон хӕринӕгтӕ фӕкувынц хӕдзары бардуагмӕ, бинонтӕм фӕкурынц бӕркад, нӕниздзинад ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынад. Нӕ фыдӕлтӕ хъӕумӕ цин кодтой, мӕ мах дӕр сывӕллӕттӕй куы уыдыстӕм, уӕд-иу ма иу хуы цармӕй бӕрзӕй сфыхтой. Ӕрбадтыстӕм ӕй салдет куывтам, нӕхи фӕзӕхстам шоӕн. Алы дӕр уын нӕ дӕр. Алчидӕр уыди довольный сывӕллонӕй дӕр, иуылдӕр цин кодта. Бирӕ уыдон бирӕ фӕсӕрут уыдон сты мӕмӕ. Ерын та чисто досӕрӕм у. Бирӕ тилдӕр алы нӕ джабахӕссӕгӕн. Хорз нӕгос ӕрвитӕд дзӕбӕх уӕд, фидар уӕд, Иристон розмӕ розмӕ ссӕуа, фылдӕрӕй-фылдӕр скӕной, нӕниз уӕд, нӕмост уӕд ма хорз нӕгостӕ сӕрвитой, уый Абон сӕумӕрайсомӕй республикӕйы базӕрттӕ ӕмызмӕлд кодтой, адӕм уӕй кӕнынц ӕмӕ ӕлхӕнынц фыдызгъӕл ӕмӕ кӕрчытӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ бӕрӕгбоны фынгыл карчы фыд хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕй. Нӕуӕг ӕхсӕвтӕ хуесӕр хъуамӕ сфыхтаис, иннӕ мӕнгудимӕ бӕрзӕй. Иунӕгӕй ничи кодта, ди схӕгтӕ. Алчидӕр ибон та ничи ргӕвста. Иунӕгӕй ничи ргӕвста. Ничи ргӕвста. Олхоттари кӕрӕдзимӕ дзырдтой, нымой иустӕ иннӕ нӕ. Бӕрӕгбоны фынгыл вӕййы ирон хӕринӕгтӕ, чъиритӕ, дзидза, хӕдзарон бӕгӕны, къуымӕл. Фынджы сӕр бинонты хистӕр бакувы бынаты хицаумӕ ӕмӕ йыл бафӕдзӕхсы йӕ бинонты. хыстиадахи ормӕ да мнот бофадзахса да фалуда го бофадзахса деска бада го бохизана ба фанотан аристура тохам да хурда да хурда сар бола ва хурда хурда сарат. Ацы дыууӕ бӕрӕгбон дӕр зӕронд ног аз ӕмӕ бынатыхсӕв дӕр нӕ адӕмӕн сты уарзон ӕмӕ афӕдзы дӕргъы кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, ахӕм цинхӕссӕг бӕрӕгбонтӕ. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Сӕ репертуар хъӕздыг у ирон ӕмӕ уырыссаг адӕмон музыкӕ, афтӕ ма дунеон классиктӕ ӕмӕ нырыккон композиторты уацмыстӕй. Адӕмон инструментты паддзахадон оркестр айзӕлд 30 азӕй фылдӕр аивадуарзджытӕ лӕвар кӕны ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон. Ныртӕккӕ дӕр уыдон цӕттӕ кӕнынц цымыдисон концертон программӕ ӕмӕ та радон хатт хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг балӕвар кӕндзысты сценӕмӕкӕсджытӕн. Сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн. Ивгъуыд аз адӕмон инструментты паддзахадон оркестр айзӕлдӕн уыд ӕнтыстджын. Апрел-август ӕмӕ декабры мӕйты музыканттӕ радтой солон концерттӕ. Уымӕй дарддӕр ма хайад истой паддзахадон мадзӕлтты. Фыццаг хатт гом арвы бын оркестрӕн концертон программӕ ацыд Хуыбылты Валерийы номыл парчы. Азы кӕрон айзӕлды концерты хайад райста Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Джиоты Вероникӕ. Был грандиозный аншлаг, с нами выступала великая оперная дива мирового масштаба Вероника Джоева. Паддзахадон сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ оркестры аивадон къухдарӕггӕнӕг Уалыты Нинӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисты кадджын ном. Паддзахадон оркестр айзӕлды репертуары ис ирон ӕмӕ уырыссаг адӕмон музыкӕтӕ, афтӕ ма дунеон классикты ӕмӕ нырыккон композиторты уацмыстӕ. Хочу заметить, что вот с каждым сольным концертом и вообще с каждым выступлением мы всегда вносим что-то новое. Вот на последнем юбилейном концерте, допустим, мы показали больше осетинских произведений. Оркестры аивадон къухдарӕггӕнӕджы лӕггӕдтӕ банысан кодта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, айзӕлд у Хуссар Ирыстоны культурӕйы фадыджы ӕрттивгӕ фӕрдыг. На всех мероприятиях, которые проходят в республике, и не только в республике, он является, этот коллектив, своего рода украшением. Да? Вот еще одна такая жемчужина нашей национальной культуры, вот этот коллектив, Государственный оркестр народных инструментов «Айзальд» под руководством народной артистки Южной Осетии Нины Валиевой. Культурӕйы министрады фӕрцы ансамбль сног кодта йӕ музыкалон инструменттӕ, фӕхуыздӕр сты йӕ архайд ӕмӕ куысты фадӕттӕ дӕр. Пользуясь случаем, я хочу выразить огромную благодарность министру культуры Раде Филипповне за помощь, оказанную нам в приобретении инструментов. Она два раза выделяла деньги нам по 500 тысяч. Вот в 2024 году мы купили комплект малых домр, в этом году мы купили комплект альтовых домр, и радикально поменялось звучание оркестра. Культурӕйы министрады ӕххуысӕй ма артисттӕ сног кодтой сӕ концертон дарӕс дӕр. Оркестры сконды ис музыкӕйы аивады 30 азӕй фылдӕр чи фӕкуыста, ахӕм сгуыхт артисттӕ ӕмӕ ма ӕвзонг музыканттӕ дӕр. Среди них наша звездочка маленькая, это Аннушка Кабулова. Она очень талантливая, и у нее еще много-много всего впереди. Она как глоток чистого воздуха. Вот. И мы ждем еще пополнения. Очень много выпускников музыкального училища, одаренные, талантливые дети, очень много. Ацы аз дӕр коллектив йӕ аивадуарзджыты зӕрдӕ рухс кӕндзӕн ног концертон программӕтӕй. Афтӕ ма концерттӕ ратдзӕн Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Джиоты Вероникӕимӕ иумиаг концерт. Вероника Джоева нам предложила вместе работать. У нас идеи насчет сольного концерта вместе с Вероникой. И посмотрим, может, выездные концерты будем показывать. Так мне звонили из Владикавказа, приглашали уже приехать с концертом во Владикавказ. Ӕввахс рӕстӕджы та адӕмон инструментты паддзахадон оркестр Айзӕлд фӕнд кӕны ног концерт ауадзын. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Бындуронӕй йӕхи цӕттӕ кӕны егъау спортивон тохмӕ. Не мбӕстаг зындгонд богал Зассеты Алан гауызыл фембӕлдзӕн дагъыстайнаг богал Махач Абукаевимӕ. Уый социалон хызӕджы раразмӕ кодта ахӕм фӕнд ӕмӕ йыл сразы Зассеты Алан дӕр. Не спортсменӕн мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Алина Эльфимоваимӕ. Ӕвдӕм февралы Махачкалайы уагъд цӕудзӕн егъау спортивон цау. Сӕ тыхтӕ дзы фӕлвардзысты дыууӕ зындгонд хъӕбысхӕцӕджы. Хуссарирыстойнаг зындгонд хъӕбысӕйхӕцӕг Зассеты Алан сразы ветеранты хсӕн Уӕрӕсейы чемпион Махач Абукаевимӕ фембӕлыныл. Салам алейкум, я Абукаев Махач, являюсь чемпионом России по вольной борьбе среди мастеров ковра. Бросаю вызов чемпиону мира Алану Засееву. Добрый день, дорогие друзья! Я Засеев Алан, являюсь чемпионом мира среди мастеров ковра. Принимаю вызов Абукаева Махача для участия в Международной борцовской лиге «Мастера ковра». Приглашаю всех 7 февраля. Будет очень жарко. Дыууӕ хъӕбысӕйхӕцӕджы гауызыл фембӕлдысты 2024 азы дӕр. Уӕд ӕндыгъд тохы фӕуӕлахиз дагъыстайнаг спортсмен. Ныр та ногӕй фембӕлдысты ӕхсӕнадӕмон хъӕбысхӕсты лига гауызы дӕсныты фӕлгӕтты. Куыд фӕзынди борцовский международный лига кӕнӕнчы дагестанӕгтӕн? Мӕ манеры фӕччагай отчисты, ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ турниры присутствовать кӕной. Иван Иварецты хоненч мӕ джеудуна сӕ иуданӕс. Мӕ джоджени да спора ма иудар джестену фӕндыди сӕ, цӕмӕй более зрелищный дӕр уа, зрительтӕн дӕр шоу аразынч. Мӕ мӕн дӕр фӕхуыдтой, лига дӕр сӕ тыххӕй сарӕзтой мӕнӕ нӕ каранты хсӕн, цӕмӕй пропаганда спорта, вольной борьбы и пример маладуйтӕн дӕр, цӕмӕй мӕм сӕ дарддӕр фӕнды ахӕм турниртӕ уазой ӕвӕццӕгӕн ӕртӕ иу хатт. Мӕ сӕ фӕнчениз заграницаты иу дӕр ну ахизой. Уыдыги дӕр хуынджысты спортсментӕ. Хуссарирыстойнаг спортсменимӕ йӕ тыхтӕ бафӕлварыны фӕнд Абукаев раразмӕ кодта ӕргомӕй социалон хызӕджы. Зассеты Аланӕн ахӕм хуызы реванш уыд ӕнӕнхъӕлӕджы, фӕлӕ йыл спортсмен уайтагъддӕр сразы. Вызов мӕм раппӕрста мӕнӕ Махач Абукаев. Интерес уыди миры фӕстӕ. Стиману мӕн ашиаз 2010 pedig oda дыккаг Мӕн интерес уыди, та неожиданно мӕн уыди. Фӕлиадтӕн мӕм кӕсын интернеты ма вызов стемам уже журга дӕр кодтой. Мӕ бафарстой, ну, когда будешь принимать участие, мӕ сразу отвечать кодтой, зӕгъын, ой. Зассеты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ныхмӕлӕууӕгимӕ фембӕлынмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны развӕлгъау ӕмӕ бындуронӕй. Мӕнӕ мӕхи кусынӕй нӕ зонын, ше формӕ басӕвджан, фӕлӕ мӕ бон куыд у, афтӕ кусын, цӕмӕй формӕ мидӕг бахизын. Ну, мӕхӕдӕг мӕн абон дӕр бон дыууӕ тренировкӕ кӕнын. Изӕр ӕхсӕзыл та ковер. Зассеты Алан банысан кодта, йӕ фарсхӕсджытӕ йӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый у иуыл сӕйрагдӕр разӕнгардгӕнӕн. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта алкӕмӕн дӕр йӕ фӕуӕлахизыл ын кӕй ӕууӕндынц, уый тыххӕй. Мӕ мотивировать кӕны ныртӕккӕ мӕнӕ ашы вызов мын кӕй радтой, ӕппӕт адӕммӕ кӕй поддерживать кӕны, мӕнӕ кӕстӕр поколение мӕнӕ Ирыстоны мидӕг цӕмӕй кӕсой, ай мӕ иуылдӕр мотивировать кӕны, цӕмӕй Ирыстон нумӕй сӕныз дӕр, мӕ цӕмӕй фӕуӕлахиз уын, мӕ кӕстӕртӕн пример фенын кӕнун. Нӕ Ирыстонмӕ хорздзинад ӕрхӕссын. Ай ашы вызов соцсетты дӕр апырхи, мӕ стыр бузныг фӕнды иуылдӕр мӕм журынч, фыссынч, поддерживать ма кӕнынч, соцсетты дӕр афтӕ звоноктӕй дӕр ма сын стыр бузныг иуылдӕр. Мӕ бон куыд у, афтӕ мӕхи фенын кӕнджынӕн. Мӕ архайджан сӕм ӕрхӕссын уыцы сыгъзӕрин майдан хордӕм Ирыстонмӕ. Дызӕрдыггаг нӕу, ацы тох ирд ӕмӕ цымыдисон кӕй уыдзӕн. Ацы цаумӕ спортуарзджыты ӕрдыгӕй ныридӕгӕн дӕр ис стыр цымыдис. Организатортӕ ныфс ӕвӕрынц, турнир гауызы дӕснытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Хайад ма дзы райсдзысты Уӕрӕсейы иуыл тыхджындӕр ӕмӕ зындгонддӕр хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Алина Елфимова, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, рауардзӕн мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй. Иу ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, рауардзӕн мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, рауардзӕн мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр нысан кӕнут рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ.